Dr. Abdul Halim Samuri, para doktor, ketua-ketua jabatan dan seterusnya, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Sebelum saya mulakan ucapan saya ingin mengambil peluang mengukuhkan apa yang disebut oleh Datuk tadi. Pertama, saya sangat tertarik hati tentang ilmu dan maklumat. Seorang ahli sufi yang meninggal dunia 656 Hijrah, iaitu Syekh Abu Hasan Sazali, dia berkata, aksarun nasi hijaban al-ulama subhana man hajabal ulama bi ulumihim an ma'lumihim. Ujung tu, manusia yang paling banyak dihijab oleh Allah hatinya daripada ilmu yang baik-baik, iaitu daripada hakikat atau maklumat, ialah para ulama. Maha suci Allah yang menghijab hati ulama dengan ilmu mereka sendiri daripada maklumat yang sepatutnya dia tahu. Perkara kedua, mengenai masalah akidah ni, memang bukan saja dihadapi oleh orang biasa, pelajar, malahan para ulama pun. Sebab ulama Al-Azhar pada awal abad 10 Hijrah mengadakan satu sedang, satu seminar lah, berkaitan dengan masalah yang timbul daripada ayat Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ulama Azhar berkumpul bincangkan masalah ini satu malam. Sudah selesai sidang itu pun tak dapat diselesaikan, kerana kesimpulannya ada dua kumpulan. Kumpulan pertama kata yang berserta dengan kita hanyalah sifatnya. Kumpulan yang kedua, ulama yang kedua mengatakan yang berserta dengan kita dua-dua, sifat dan zatnya. Pun tak selesai. Lalu mereka tanya seorang ulama sufi yang bernama Syekh Muhammad Al-Maghribi As-Sadzali. Beliau adalah guru tasawuf Imam Syuuti. Syekh Muhammad Al-Maghribi ini bagi jawapan yang sangat berguna untuk kita untuk menyelesaikan masalah akidah. Kata beliau, untuk menyelesaikan untuk mendapat kepahaman makna yang sebenar wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ini ada dua cara, ada dua tahap. Tahap pertama secara sama'i. Inilah tahap yang kita pelajari daripada rendah sampailah ijazah PhD. Ini sama'i. Tahap yang kedua secara zauqi. Cara zauqi inilah yang mungkin saya nak bercakap pada hari ini. Perkara yang ketiga ialah berkenaan dengan kemajuan sains dan teknologi. Tadi yang disebut-sebut handphone, video game dan sebagainya. Ini sebenarnya pencapaian manusia yang sangat canggih sekarang ini, sangat disukai oleh musuh kita, iblis, syaitan. Yang ini kita tak pernah bicarakan di mana-mana pun. Sedangkan iblis dan syaitan itu menggunakan, saya dapati, saya juga merawat ramai pesakit sejak tahun 93 sampailah sekarang. Pusat rawatan saya namakan Pusat Rawatan Islam Manarah. Saya dapati mereka yang ketagih game dan sebagainya itu bukan hanya budak-budak, tapi orang tua, sampai doktor pun ada, doktor perubatan pun ada. Saya dapati bila sampai satu peringkat ketagih,
mereka ini sudah dikuasai oleh syaitan. Saya dapati syaitannya duduk di mata. Sebab itu kaedah saya mengubat mereka yang gila game ini dengan menyembur mata. Bukan sembur tiup itu saja. Lada hitam kita kunyah sambil dibaca, sembur kat mata. InsyaAllah hilang. Inilah 3 perkara saya minta maaf Datuk. Tuan-tuan dan puan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, saya mulakan perbicaraan saya tentang sumbangan tarekat ni dalam akidah. Saya mulakan dengan konsep kembali kepada Allah. Kita semua baca Yasin, ayat yang terakhir, Bismillahirrahmanirrahim. Wa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Kalimah ayat yang menyebut wa ilaihi turja'un ini disebut dalam Quran banyak kali. Tak kurang daripada 15 kali. Ya. Kemudian disebutkan dalam surah An-Najm dengan permannya Bismillahirrahmanirrahim, wa anna ila rabbika muntaha. Kepada Allah kita kembali dan berakhir kepada Allah. Wa anna ila rabbika muntaha. Jadi setiap manusia itu ada tugas yang besar, sangat jelas tapi sangat rahsia, iaitu kembali kepada Allah yang sepatutnya, yang sewajarnya sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Malahan Allah Subhanahu wa taala sendiri dalam surah Al-Fajr pun ada menyebutkan Bismillahirrahmanirrahim, irji'i ila rabbiki ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Wahai jiwa yang mutmainnah, kembalilah kamu kepada Tuhan kamu Allah dalam keadaan redha dan diredai. Jadi ayat-ayat ini jelas ya, menerangkan bahawa kewajipan kita yang utama ialah kembali kepada Allah, yang sepatutnya, yang semestinya mesti sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebelum saya terangkan lebih lanjut, saya ingin menggunakan pandangan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dalam kitabnya Sirrul Asrar. Beliau menerangkan sejarah hidup manusia ini daripada alam yang beliau sebutkan, alam alastu bi rabbikum, yang Allah sebut dalam ayat 172 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id akhadha rabbuka min bani Adam min zuhurihim dzurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala syahidna an taqulu yaumal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin. Saya tak perlulah nak terjemahkan ayat ni, cuma saya nak ambil maksud apa yang disebutkan oleh Syekh Abdul Qadir Jilani. Syekh Abdul Qadir Jilani ini semua kita kenal, seorang ulama tasawuf yang terkenal, meninggal dunia tahun 562 Hijrah. Apa yang beliau pandang dalam ayat ini ialah manusia dijadikan oleh Allah asalnya kenal Allah, musyahadah terhadap Allah, hidup dalam bahagia. Allah tanya kepada para roh manusia, alastu bi rabbikum, tidakkah aku ini Tuhan kamu wahai para roh manusia? Qalu bala syahidna. Mereka menjawab, roh kita semua menjawab, bahkan ya Allah, engkau lah Tuhan kami.
kami syaktikan. Tetapi kata Syekh Abdul Qadir Jailani, berdasarkan apa yang Allah sebut dalam surah At-Tin. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilin. Jadi kata Syekh Abdul Qadir Jailani, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, sesungguhnya kami jadikan manusia itu dalam ada 3 ciri, ada 3 unsur yang beliau sebut. Dalam alam sebaik-baik alam. Kata beliau, alam apa yang kita boleh sebut? Beliau kata alam alastu bi rabbikum. Yang pertama, kejadian manusia ini dan dijadikan oleh Allah, asalnya diletakkan oleh Allah di sebaik-baik alam, iaitu alam alastu bi rabbikum. Yang kedua, manusia ketika itu berada dalam sebaik-baik keadaan. Yang ketiga, manusia pada masa itu kenal Allah dan dalam keadaan hidup yang penuh bahagia. Tetapi Allah SWT berfirman dalam surah Tin, summa radadna asfala safilin. Kemudian kami letakkan roh manusia tadi asfala safilin, di tempat yang paling rendah, alam yang paling rendah, yaitu alam jasad. Di dunia ini yaitu alam yang paling rendah. Jadi manusia yang mulia, yang bahagia tadi sudah diletakkan dalam alam yang semuanya rendah. Tapi Allah jamin manusia tadi, roh manusia tadi tetap bahagia sekiranya mereka beriman, beramal soleh. Illal ladzina amanu wa amilus solihat. Ini secara syarat minimal, beriman dan beramal soleh. Tapi didasarkan kepada ayat-ayat yang lain, ada satu lagi ciri. Tak cukup iman dan amal soleh saja, mesti ada satu ciri lagi. Sebab itulah, apa itu satu ciri, insya-Allah saya akan terangkan. 3 ciri ini memenuhi 3 unsur, 3 asas, 3 elemen agama Islam. Pertama, Islam rukunnya 5. Kedua, iman rukunnya 6. Ketiga, ihsan, an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Jadi ada 3, Islam, iman, ihsan. Jadi tadi disebut oleh Allah illal ladzina amanu wa amilus solihat, itu 2, Islam dan iman. Itu yang minimal. Dan majoriti orang Islam di tingkat ini saja. Tingkat Islam jadi muslim, tingkat iman jadi mukmin. Syekh Abu Talib Maki dalam kitabnya Qutul Qulub dikata, golongan muslimin itu ramai, tapi bila kita telitikan nak cari golongan mukmin sebahagiannya saja. Jadi elemen yang ketiga yang membentuk syariat Islam ialah ihsan, yang disebut oleh Rasulullah, anta budallah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Jadi inilah syarat yang ketiga, inilah tuan-tuan yang kalau dicapai oleh orang-orang yang beriman, maka orang tersebut akan benar-benar dapat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala.
Sebab itu ayat 27 28 surah Ar-Ra'd, hujung ayat 27, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa yahdi ilaihi man anab alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Allah sentiasa memberi hidayat kepada orang-orang yang anaba ilahi. Anaba ilahi, anaba yunibu munibun, munibina ilallah. Taubat itu ada 3 tingkat. Yang pertama yang kita selalu pahami, taubatun, yang Nabi sebut at-taibu minadz dzambi kama la dzambalah. Tapi yang kedua, taubat yang lebih baik, yang sempurna ialah inabah. Anaba yunibu munibun, inabatun. Allah sebutkan dalam ayat ini, wa yahdi ilaihi man anab. Allah sentiasa memberi hidayat kepada orang yang melakukan inabah kepadanya. Orang yang melakukan inabah kepadanya itu ada 3 syarat. Alladzina amanu, yang pertama beriman, yang kedua beramal saleh, walaupun tak disebut, itu sudah maklum. Yang ketiganya, wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Hati mereka mutmainnah dengan zikrullah. La bi dzikrillah tatma'innul qulub. Bila ada 3 elemen ini, yaitu beriman, beramal soleh, hati mutmainnah dengan zikrullah, maka Allah barulah sampaikan orang beriman ini kepadanya. Baru sampai kepada Allah, karena Allah sendiri jemput. Tadi suratul Fajr, bismillahirrahmanirrahim, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kata guru saya, inilah surat resmi daripada Allah kepada orang-orang beriman untuk sampai kepadanya. Wahai jiwa yang mutmainnah, karena beriman, beramal soleh, zikir, sehingga hati mutmainnah, kembalilah kamu kepada Tuhan kamu Allah dalam keadaan redha dan diredai. Masuklah kamu ke dalam kumpulan hamba-Ku. Masuklah kamu dalam surga-Ku. Ahli tasawuf, ya, kebanyakan ulama tasawuf menafsirkan wadkhuli jannati, kalimat jannah dihubungkan dengan ganti nama Allah. Ini bermakna musyahadah. Ketika di dunia ini musyahadah dengan pandangan hati, pandangan ruh. Ketika di dunia nanti melihat Allah dengan mata kepala. Itulah dimaksudkan wadkhuli jannati. Jadi apa yang saya telah terangkan tadi, seseorang manusia yang hidup itu kewajibannya kembali kepada Allah, yang sepatutnya sampai kepada Allah. Untuk sampai kepada Allah, Allah sediakan agama, ya. Syariat agama Islam itu diasaskan kepada 3 elemen: Islam, iman, dan ihsan. Mereka yang sampai ketika ihsan, sampailah kepada Allah Subhanahu wa taala yang sebenar-benar. Mereka yang tak sampai ketika ihsan tidak akan sampai sebenar-benar, tidak akan sampai kepada hakikat Allah sebenar. Sebab itu dalam surah Al-Waqi'ah, orang yang beriman itu akan dibagikan oleh Allah di akhirat nanti pada 2 golongan. Bismillahirrahmanirrahim. Fa ashabul maimanah ma ashabul maimanah.
maka gulungan orang sebelah kanan, alangkah bahagianya mereka yang digulungkan di sebelah kanan, karena mereka dimasukkan ke dalam surga. Tapi ada satu lagi gulungan, as-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im sullatum minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Ini gulungan yang kedua, inilah orang-orang yang sampai ke tingkat ihsan tadi, sampai kepada Allah yang sempurna. Disebut oleh Allah dengan as-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun. Ada sahabat yang pernah tanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, siapa itu as-sabiqun?" Rasulullah menjawab, mereka itulah gulungan mufarridun. Hum al-mufarridun. Sahabat masih tak paham lagi. Siapa itu mufarridun ya Rasulullah? Rasulullah menjawab dengan sabdanya, Adzakiruna Allah kathiran wadzakirat. Mufarridun itu ialah orang-orang lelaki perempuan yang memanyakkan zikir. Setengah riwayat menyebutkan alladzina yastahtiruna fi zikrillah. Orang-orang yang beriman yang menenggelamkan diri dalam zikrullah. Jadi golongan yang kedua as-sabiqun ulaikal muqarrabun. Itulah golongan yang hampir kepada Allah, yaitu mereka yang sampai ke tingkat ihsan. Tuan-tuan dan puan-puan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Tadi asas agama Islam ada 3. Islam rukunnya 5, iman rukunnya 6, dan ihsan. Ulama tasawuf membagikan asas agama 3 ini dalam 2 bahagian, syariat dan hakikat. Islam yang rukunnya 5, iman yang rukunnya 6 ini dikenali sebagai syariat yang zahir. Ihsan itu dikenali sebagai syariat yang batin. Tanqasimu as-syariatul islamiyah ila qismaini, zahiratan wa batinatan. Kadang-kadang setengah ulama tasawuf menyebutkan dengan jelas supaya orang ramai tidak terkeliru. Syariat yang zahir yaitu Islam dan iman, syariat yang batin yaitu ihsan. Bagaimanapun ulama masih ada yang mempertikaikan, terutamanya fuqaha. Mana ada hakikat? Persoalan wujudnya hakikat dalam Islam ni tuan-tuan berpanjangan sampai ke zaman Imam Syuuti. Imam Syuuti pun kalau bahasa kita lah, bengang lah, kerana setengah ulama. Kenapa masih ada lagi ulama yang menolak adanya hakikat? Kalaulah hakikat itu tidak ada, tentu aku yang bercakap sebab aku ahli hadis. Kalau tidak aku, tentunya ahli hadis yang lain seperti Ibnu Hajar Haytami. Kalau tidak pun ahli hadis yang lain seperti Abu Nuaim Al-Isbihani. Ini bukan cakap saya, ini kata Imam Syuuti. Lalu akhirnya Imam Syuuti mengarang sebuah kitab Ta'yidul Haqiqatil Aliyah, memperkasakan hakikat yang tinggi nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dalam buku ini tuan-tuan, Imam Syuuti mulakan halaman yang mula-mula itu memulakan penegasannya tentang hakikat ini dengan sebuah hadis Nabi dengan latar belakang sejarah. Satu ketika Rasulullah bertemu seorang sahabat yang sangat hebat imannya, selalu jadi buah mulut sahabat-sahabat lain, bernama Harisah bin Malik. Bila Rasulullah berjumpa Harisah, "Ya Harisah, kaifa anta ya Harisah? Ya Harisah, macam mana imanmu?" Harisah menjawab, "Amantu billah haqqan ya Rasulullah."
Lalu Rasulullah bersabda, "Ya Harisa, inna likulli syai'in haqiqatan. Inna likulli syai'in haqiqatan. Wa ma haqiqatu qaulika?" Rasulullah bertanya, ya Harisa, tiap-tiap sesuatu itu ada hakikat. Nah, ini ya hadis. Inna likulli syai'in haqiqatan. Ya Harisa, tiap-tiap sesuatu itu ada hakikat. Maka apakah hakikat ucapanmu tadi yang kau kata amantu billah haqqan? Maka Harisa menjawab dengan katanya, azabat nafsi anid dunya ya Rasulullah. Rasanya ya Rasulullah, nafsuku tidak ada lagi keinginan untuk dunia ini. Malam aku berjaga, siang aku berpuasa. Kadang-kadang ya Rasulullah, seolah-olah aku macam nampak akhirat, nampak ahli surga, nampak ahli neraka. Dan Rasulullah kata, sadaqta anta ya Harisa fa'alzim. Ini cerita Imam Syuuti. Kalau Imam Syuuti dah tegaskan hakikat itu ada, macam mana kita nak tolak? Tadi saya bacakan 3 ayat di surah Al-Anfal, ayat 2, 3 dan 4. Ya, ayat yang keempat tu, ayat yang keempat, ulaika humul mu'minuna haqqan. Kalimah haqqan, mereka itulah orang-orang mukmin yang sampai kepada hakikat iman. Ayat Quran dan sunnah sama. Jadi kita berbalik semuanya, hakikat itu ada, tidak boleh ditolak. Saya memperjuangkan konsep hakikat ini sampai dicap sebagai seorang yang sesat. Pihak mana tak perlu saya sebut, nanti saya takut viral. Viral nanti susah. Ya, sampai sekarang saya tak boleh bersyarah di Johor Bahru, di negeri saya, tempat lahir saya di Johor. Jadi agama Islam tu yang 3 asasnya tadi, Islam, iman itu syariat yang zahir, ihsan itu syariat yang batin atau hakikat. Jadi di sinilah adanya syariat dan hakikat. Jadi kita ni nak kembali kepada Allah itu diberi jalan oleh Allah, yaitu agama Islam yang asasnya 3, Islam, iman, ihsan. Mestilah kita ni sampai ke tingkat ihsan baru sampai kepada Allah. Kalau tidak sampai ke ihsan, tadilah jadi gulungan asbul maimanah. Jadi macam mana soalan sekarang nak sampai ke tingkat ihsan? Jadi saya gunakan kata-kata setengah orang sufi. Setengah orang sufi bercakap begini, as-syari'atu an ta'budahu wat tariqatu an tahdurahu wat tariqatu an taqsudahu wa tahdurahu wal haqiqatu an tashhadahu. Maksudnya di peringkat syariat itu kita tahu syariat tadi ya, Islam dan iman ni. An ta'budahu, Anda beribadat kepada Allah. Di peringkat tarekat itu hati Anda qasad kepada Allah semata-mata, la maksuda ilallah, sehingga Allah itu hadir dalam hati. Wal haqiqatu an tashhadahu, dan hakikat itu Anda musyahadah. Jadi kita tuan-tuan tengok kita nampak tarekat itu ialah jambatan yang menghubungkan antara syariat dengan hakikat, antara Islam, iman dengan ihsan. Di sini kita nampak peranan tarekat dalam mengukuhkan akidah. Tanpa tarekat artinya tak ada jambatan
yang menyampaikan kita ke tingkat ihsan. Bila tak sampai ihsan, kita tak sampai hakikat, kita tak dapat musyahadah kepada Allah. Apa arti musyahadah? Musyahadah kepada Allah ni seperti yang Allah sebut dalam ayat 172 surah Al-A'raf tadi. Alastu birabbikum qalu bala syahidna. Roh kita akan dapat mengimbau balik pengalamannya sebelum dimasukkan ke tubuh. Sebab itulah setengah orang sufi kata, ya, mendefinisikan musyahadah. Setengah orang sufi mendefinisikan musyahadah dengan katanya, al-musyahadatu hiya ru'yatul haqqi bil basirati min ghairi subhatin ka'annahu ra'ahu bil aini. Musyahadah itu ialah memandang hakikat dengan pandangan hati, bil basirah, tanpa ada keraguan, seolah-olah orang tersebut memandang hakikat itu dengan mata kepalanya. Jadi bila sampai kepada ihsan, dapat musyahadah kepada Allah, barulah sampai kepada hakikat mengenal Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang dimaksudkan oleh Rasulullah, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Ihsan itu ialah anda beribadat kepada Allah seolah-olah melihatnya. Kalau kita carakankan an ta'budallaha ka'annaka tarahu, itu ada tiga. Ada tiga peringkat, tiga elemen agama tadi. An ta'budah itu Islam, Allah itu iman, ka'annaka tarahu itu ihsan. Kalau kita hanya beramal dengan Islam dan iman, kita hanya an ta'budallah, pengalaman ka'annaka tarahu kita tak boleh dapat. Jadi kita dengan sendiri kita dapat menilai bagaimana pentingnya peranan tarekat itu untuk menyampaikan kita ke peringkat ihsan, sehingga kita seolah-olah memandang Allah. Kita boleh dapat contoh yang jelas dalam Al-Quran. Orang mukmin yang dikurniakan oleh Allah pengalaman seperti yang Rasulullah sebut ni, anta abdallah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ayat 190 hingga 191 surah Al-Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Sesungguhnya di dalam kejadian yang di langit dan juga di dalam kejadian yang di bumi dan juga di dalam peredaran masa malam dan siang terdapat ayat-ayat Allah yang dapat disaksikan oleh pandangan hati atau pandangan roh ulul albab. Saya nak terangkan sedikit. Bila kita belajar mengenal Allah, menerusi ilmu tauhid, kita hanya diperkenalkan dengan dua dalil. Dalil akli, dalil nakli dan dalil akli. Dalil nakli ini juga diistilahkan ayatun makru'ah atau ayatun matluwah. Ayat Quran, hadis kursi, hadis Nabi. Dalil akli ini disebut juga ayatun mar'iyah. Jadi bila kita mengenal Allah menerusi ilmu tauhid, kita hanya diberi dua dalil. Ayatun makru'ah atau matluwah dan ayatun mar'iyah. Itu saja. Tapi apabila kita mengenal Allah
menerusi ilmu tasawuf, khususnya secara khusus dengan amalan tarekat, maka kita akan diberi satu lagi dalil, diberi tambahan satu lagi dalil, yaitu ayatun masyhudah. Ayatun masyhudah ini tersirat dalam semua kejadian. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab. Apa maksud inna fi khalqis samawati wal ardi? Fi khalqis samawati wal ardi ini apa? Maksudnya ialah alam malakut. Inna fi malakutis samawati wal ardi. Ayat-ayat yang dimusyahadakan oleh hati ini terletak di alam malakut. Orang-orang sufi membagikan alam ini, alam semesta ini kepada dua alam. Alam mulki dan alam malakut. Alam malakut ini disebut banyak tempat dalam Quran. Antaranya ialah ayat yang terakhir dari surah Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in. Malakutu kulli syai'in. Syai'in itu alam mulki, malakut itu alam batin. Jadi bila kita mengenal Allah menerusi tarekat, kita akan ditambahkan lagi dengan satu dalil, yaitu ayatun masyhudah. Bila kita disampaikan oleh Allah, bila pandangan hati kita ni hijab, ya, bila hijab pandangan hati kita ni diangkat oleh Allah, dikasyafkan oleh Allah, maka pandangan hati kita ni akan nampak ayat-ayat Allah di alam malakut. Ya. Bila pandangan hati kita nampak ayat-ayat Allah di alam malakut, itulah namakan musyahadah. Sebab itu tadi musyahadah dipiniskan al-musyahadatu hiya ru'yatul haqqi bil basirati. Musyahadah itu ialah melihat hakikat kejadian dengan pandangan hati, basirah, tanpa ada keraguan, karena sangat terang seperti memandangnya dengan pandangan mata kepala. Jadi ini namakan iman musyahadah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya nak ajak tuan-tuan mendengar satu lagi pandangan seorang ahli tarekat, seorang ahli tasawuf tentang peranan tarekat ini. Beliau seorang ulama tasawuf yang bernama Syekh Najmuddin Al-Kubra, meninggal dunia 618 Hijrah. Beliau adalah guru tasawuf kepada Syekh Fakhrul Razi, seorang ulama tauhid yang terkenal dan seorang ulama tafsir terkenal. Fakhrul Razi meninggal dunia 606 Hijrah. Sebab itu kalau kita baca kitab tafsir Fakhrul Razi, ayat-ayat yang menyentuh zikrullah akan dihuraikan lebih jelas berbanding dengan ulama tafsir yang lain. Syekh Najmuddin Al-Kubra ini pernah menegaskan dengan katanya, as-syari'atu kas-safinati wat tariqatu kal bahri wal haqiqatu kad-durri. Makna duri ini saya terangkan lebih dulu supaya tidak salah paham. Makna duri sini kalau dari segi bahasa ialah permata, mutiara. Tapi yang dimaksudkan ialah ma'rifatullah. Ma'rifatullah. Jadi syariat, tarekat, hakikat, ma'rifah. Itu selalu kita sebut ya, syariat, tarekat, hakikat, ma'rifah. Jadi dur di situ ialah ma'rifah. Syariat itu seperti kapal, tarekat itu seperti lautan,
hakikat itu seperti mutiara, yaitu hakikat itu bila sampai pada hakikat itulah orang tersebut akan dapat mutiara, maknanya dapat ma'rifatullah dengan kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Faman arada ad-durra raqiba as-safinata fasra'a fil bahri liyasila ad-durra. Siapa yang mau mutiara, siapa yang mau ma'rifatullah, wajiblah ia naik kapal syariat, mesti menggunakan Islam, iman tadi, lalu belayar di lautan tarekat supaya sampai kepada hakikat. Bila sampai hakikat, dapatlah ma'rifatullah. Jadi di sini juga kata-kata Syekh Najmuddin Kubro ini juga kita dapat lihat bahawa tarekat itu adalah merupakan jambatan yang menghubungkan antara syariat dengan hakikat, yang menyampaikan syariat kepada hakikat. Di India ada seorang ulama zaman moden, meninggal dunia 1983 tak salah saya, yaitu Maulana Zakaria Kandahlawi. Dalam kitabnya Asy-Syari'ah wa Tariqah, beliau mendefinisikan tarekat itu cara ringkas, mudah. At-tariqatu hiya at-tariqah allati yumkinu biha al-usul ila darajatil ihsan. Tarekat itu ialah satu jalan mujahadah, satu jalan amalan yang bila diamalkan oleh seseorang menyampaikan orang tersebut ke tingkat ihsan. Menyampaikan orang tersebut ke tingkat ihsan. Jadi semua yang saya terangkan ini nampak dengan jelas kepentingan dan peranan tarekat itu ialah menyampaikan seseorang mukmin daripada peringkat syariat kepada hakikat, daripada derajat apa tadi ashabul maimanah kepada golongan muqarrabun. Sayyidina Ali, sahabat-sahabat memang faham tentang kewajipan sampai kepada Allah. Kerana itulah mereka sangat peka, ya, macam mana nak sampai kepada Allah. Kalau boleh dengan cara yang mudah. Ada satu ketika Sayyidina Ali bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, dullani ala aqrabut turqi ila Allah wa ashali 'alal ibad wa afdaliha inda Allah." Ya Rasulullah, ajarkan kepada aku satu tarekat, satu kaedah amalan yang sangat dekat, bila diamalkan sangat dekat, sangat cepat sampai kepada Allah, sangat mudah diamal dan paling afdal si Allah. Apa jawab Rasulullah? Rasulullah menjawab dengan sabdanya, "Ya Ali, wahai Ali, alaika bi mudawamati dzikrillahi sirran wa jahran." Wahai Ali, kalau engkau mau kaedah amalan tarekat yang engkau maksudkan itu, wajiblah di atasmu sentiasa berzikrullah, sama ada secara sir maupun jihar. Ini hadis musalsal. Dalam hadis itu diceritakan Sayyidina Ali ini macam ada keraguan, sedikit keraguan, lalu bertanya kepada Rasulullah, lalu bercakap kepada Rasulullah, "Wan nasu dzakiruna ya Rasulullah fa khassani bi syai'in." Ya Rasulullah, orang ramai dah berzikir, yang aku maksudkan engkau ajarkan kepada aku satu amalan yang khusus. Bila Rasulullah dengar luahan kata apa ni Sayyidina Ali, maka Rasulullah mengingatkan Sayyidina Ali, "Ya Ali, masalah yang kau hadapi ini telah pun berlaku pada Nabi Musa alaihissalam.
bila Nabi Musa AS semasa hidup, dia ingin satu amalan yang khusus. Karena sifatnya sebagai Nabi dan Rasul, maka Allah berfirman kepada Nabi Musa, "Ya Musa, engkau sebutlah la ilaha illallah." Bila mendengar firman Allah itu, Nabi Musa pun meluahkan rasa hatinya, "Ya Allah, la ilaha illallah sudah disebut oleh para hamba-Mu ya Allah. Yang aku maksudkan satu amalan yang khusus, karena aku ni sebagai Nabi dan Rasul-Mu." Maka Allah berfirman, "Ya Musa, kalau engkau letakkan la ilaha illallah di sebelah dacin, bumi dengan segala isinya, langit dengan segala isinya, dan apa saja yang ada antara langit dengan bumi, diletakkan sebelah dacin yang lain, nascaya engkau dapati la ilaha illallah lebih berat." Maka Nabi Musa terus beramal dengan la ilaha illallah. Selepas itu Sayyidina Ali yakin. Lalu Sayyidina Ali bercakap kepada Rasulullah, "Kaifa adzkuru ya Rasulullah? Kalau gitu macam mana aku nak zikir?" Maka Rasulullah bersabda, "Ya Ali, engkau dengar baik-baik. Aku akan sebut la ilaha illallah 3 kali. Lepas itu engkau buat seperti aku buat." Dalam hadis yang panjang itu disebutkan, wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La ilaha illallah muqmidan ainaihi rafi'an sautahu wa ali yasma." Maka Rasulullah menyebutkan la ilaha illallah 3 kali, memejamkan 2 mata, menguatkan suara. Sayyidina Ali dengar. Lepas itu Sayyidina Ali buat. Sebab itulah, siapa yang belajar ilmu dan amalan tarekat, biasanya silsilah amalan zikir jihar, tahlil la ilaha illallah, silsilahnya daripada Sayyidina Ali, daripada Rasulullah menerus Sayyidina Ali, ya, teruslah sampai ke sekarang ini. Antara yang menggunakan zikir ini ialah tarekat Qadiriyah. Zikir sir biasanya merusi Sayyidina Abu Bakar. Tapi ini pun jadi masalah. Orang yang tak suka zikir, tak suka tarekat, kenapa pula 2 orang saja? Kalau jihad Sayyidina Ali, kalau sir Abu Bakar, kenapa sahabat lain tak ada? Ada. Tapi macam itulah. Yang lain itu tidak mempunyai murid yang ramai, tak ada pengikut yang menyebarkan. Sebab itu saja. Kita pun tahu apa itu madhab ni. Kan asalnya 9 mula-mula, tapi kenapa 4 saja? Itu adalah sebab-sebab faktor-faktor yang menyebabkan begitu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, secara ringkasnya saya sudah terangkan kenapa apa itu tarekat ni, apa ini boleh menyampaikan kita kepada ihsan tadi, pada hakikat. Kerana bila sampai kepada ihsan, kita dapat ma'rifatullah. Ma'rifah ni, untuk sampai kepada ihsan ni perlu kepada hati, perlu menggunakan hati. Sebab itu tadi Syekh Muhammad Al-Maghribi, untuk memahami masalah wa huwa ma'akum aina ma kuntum itu, kita perlu melalui tahap dauki dan tahap samai, dan kedua tahap dauki. Bila kita bertarekat, kita melalui dua tahap ni, tahap samai dan tahap dauki. Bila tahap dauki ini sampai kepada peringkat ihsan, maka barulah kita benar-benar dapat kemantapan akidah. Seorang ahli hadis yang bernama Ibnu Rajab Hambali,
Beliau ini meninggal dunia tak salah saya tahun 795 Hijrah. Akhir abad ke-8, 795 Hijrah. Dalam kitabnya Jami'ul Ulum wal Hikam. Kitab ini sudah terjemah ke bahasa kita. Himpunan ilmu dan hikmah tak salah saya. Ibnu Rajab Hambali menjelaskan tentang hadis al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Beliau membagikan hadis ini kepada dua tahap. Orang yang sampai ke tahap ihsan ini dibagikan kepada dua tahap. Tahap yang pertama ialah an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Di tahap ini orang tersebut dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah. Tetapi aspek kehambaannya belum sempurna. Sebab itu orang tersebut, kata beliau, boleh kita panggil arif billah an-naqis. Al-arif an-naqis. Orang yang telah dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah digelarkan arif. Nakis karena sifat kehambaannya belum sempurna. Kenapa sifat kehambaan orang tersebut tak sempurna? Begini, bila seseorang mukmin diletakkan oleh Allah dalam keadaan seolah-olah melihat Allah, orang tersebut tengah difanakan oleh Allah. Seorang mukmin yang difanakan oleh Allah, dia tak akan dapat melakukan apa yang diwajibkan, apa yang disunatkan oleh Allah. Karena itu sifat kehambaannya tidak sempurna. Fana ni saya nak terangkan sikit lah. Kerana ramai juga orang mendak fana ni, mana ada fana? Bukan tak ada. Kerana dia belum dikurniakan oleh Allah saja, ya. Fana ini pernah dialami oleh Nabi Musa. Dalam ayat 143 surah Al-A'raf, ujungnya saya bacalah. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Ini falamma tajalla rabbu itu ayat mutasyabih, ya. Kita tak boleh terjemah secara hakikat bahasa, salah makna. Takkan Allah itu menjelma itu. Falamma tajalla rabbuhu, maksudnya maka apabila Tuhannya Allah menzahirkan ayat yang menunjukkan zatnya yang maha suci, yang laisa kami syai'in, yang laisa kami syai'un, yang dizahirkan oleh Allah tanda-tanda ayat-ayat yang membuktikan kewujudan zat Allah. Sebab apa? Sebab Nabi Musa ingin melihat Allah, yang diberi oleh Allah yang apa yang boleh, yaitu ayat yang menunjukkan zatnya saja. Falamma tajalla rabbul jabali ja'alahu dakka, Bukit Tur Sinai itu hilang. Bila Nabi Musa nampak ayat wujudnya Allah dengan pandangan hati, Bukit Tur Sinai itu hilang. Ini apa maksudnya? Begini, ya, seorang yang difanakan macam Nabi Musa itu, difanakan oleh Allah, dimulai dengan dihilangkan oleh Allah bakat-bakat kejadiannya. Pertama sekali pendengaran Nabi Musa hilang. Kalau ada bom meledak sekalipun, Nabi Musa tak akan dengar. Apa suara semua tak dengar. Yang kedua, pandangan mata. Pandangan mata ni dihilangkan oleh Allah. Sebab itu ja'alahu dakka, bukan Bukit Tur Sinai itu hilang. Pandangan mata itu dihilangkan oleh Allah. Sebab itu yang melihat itu Allah, bukan kita. Yang melihat itu Allah, kita ni dilihatkan.
Yang ketiga, daya dan kekuatan Nabi Musa itu hilang. Sebab itu wa kharra Musa sa'iqa, dia lembek lalu jatuh tersungkur. Kewujudan diri pun hilang. 4 perkara. Itulah namakan diletakkan in Allah dalam keadaan fana. Sebab itu disebut dalam ayat itu falamma afaqa, maka sesudah Nabi Musa itu pulih daripada fana. Kalau dalam terjemahan Quran dalam bahasa Melayu tu, Nabi Musa jatuh pingsan. Pasal apa? Itu secara harfi. Dia orang-orang sufi sebenarnya Nabi Musa itu fana. Dan ada qarinah lafdiyah dalam ayat ini yang menunjukkan Nabi Musa itu fana, bukan pingsan. Sebab kalau pingsan bingung. Tapi bila disebut oleh Allah falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'min. Dia tak bingung. Bila sedar saja dari fananya, maka Nabi Musa lantas berkata, subhanaka, maha suci Engkau ya Allah. Tubtu ilaika, aku serah diri zahir batinku untuk jadi hamba-Mu sebaik-baik hamba-Mu ya Allah. Wa ana awwalul mu'minin, aku rasa inilah titik permulaan aku mukmin. Begitu juga seorang yang sampai ke tingkat ihsan, dia akan merasa wa ana awwalul mu'minin. Jadi saya pikir sudah jelaslah ya peranan tarekat itu dalam mengukuhkan akidah daripada syariat kepada hakikat, daripada Islam, iman sampai kepada ihsan, menjadi seorang muhsin. Akhir sekali saya tutuplah ya, kelebihan orang muhsin ini disebut oleh Allah antara lain ya, ayat 112 surah Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Bahkan orang yang menyerahkan diri zahir dan batinnya kepada Allah sebagai hamba Allah, kalau tak sampai ihsan, tak sampai tingkat ihsan, kita tak boleh buat macam ni. Bala man aslama wajhahu lillah. Ini yang pertama. Fa huwa muhsinun. Sampai tingkat ihsan, jadi seorang muhsin. Apa kelebihan seorang muhsin? Disebut oleh Allah dalam surah Al-A'raf ayat 56. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Yang ketiganya, falahu ajruhu inda rabbih. Apa maksudnya tuan-tuan hadirin hadirat sekalian? Maka baginya pahalanya ada di sisi Tuhannya Allah. Setengah ulama tasawuf kata pahala orang yang sampai ke tingkat ihsan ini disimpan oleh Allah sendiri. Yang akhir sekali, wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Tak ada rasa takut dan hati mereka tidak akan duka cita dunia dan akhirat. Inilah orang yang sampai ke tingkat ihsan. Jadi sebenarnya kelemahan orang mukmin di zaman sekarang ini kerana sedikit sangat orang yang sampai ke ihsan yang menjadi muhsin. Rata-rata orang Islam ni sang iman jadi muslim, jadi mukmin, yang jadi ihsan sampai ke tingkat ihsan tu sikit. Dan surah Waqiah apa yang disebut ni tadi ya. Bismillahirrahmanirrahim. As-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im sullatum minal awwalin wa qalilum minal akhirin. Itu yang akhir sekali itu ayat yang saya sebut akhir. Sullatum minal awwalin wa qalilum minal akhirin. Golongan muqarrabun itu ramai di zaman awal Islam ya, sedikit sangat di akhir zaman Islam. Ini tafsiran oleh setengah ahli tafsir ya. Sebab itu Rasulullah bersabda, khairul qurni summal ladina yalunahum summal ladina yalunahum summa yaqsul kidhbu fala ta'tamidu aqwalahum af'alahum. Sebaik-baik kurun
sebaik-baik kurun ialah kurun. Mana sebaik-baik orang mukmin itu ialah kurun Nabi, kurun pertama, diikuti kurun kedua, ketiga dan ketiga. Selepas itu dah jadi lemah. Ya. Sebab itu yang dinamakan salafus salih itu menurut setengah ulama ada terbagi pada dua gulungan, ya, salafus salih. Gulungan mutaqaddimin, kurun pertama, kedua, ketiga. Gulungan mutaakhirin, ketiga, keempat, keempat, kelima, keenam. Sebab itu macam Imam Ghazali itu masih digulungkan gulungan salaf tapi mutaakhirin. Itu dalam kitab atau setengah kitab tauhid macam yang saya belajar dulu di Johor, ya. Kitab Risalah Tauhid, ya. Salafus salih, gulungan mutaqaddimin dan mutaakhirin. Jadi setakat ini sajalah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada yang berbahagia Tuan Guru Dr. Haji Zahid bin Hadi Siddiq atas kepentingan beliau tentang bertajuk sumbangan tarekat tasawuf terhadap pembukaan akidah Islam. Alhamdulillah, dengan pembentangan yang kedua, pembentangan ucap tamu yang kedua ini, maka berakhirlah untuk sesi atau cerita